Nā, kua whakaingoatia a Selwyn Rāwiri nō te rōpū Māori Volcanics ki ngā whiringa toa o te Pō Tohu Puoro Māori. Engari, he kaupapa kē atu anō kei te whāia e ia i tēnei wā nei, arā, he whakaako i tētahi waiata reorua ki ngā ākonga o te Kura Katorika o Hato Paora. He waiata whakatītina mā te hunga tamariki. I think it's only right that the tamariki sing sing that waiata because they have hopes and they have dreams. Nā Selwyn Rāwiri i tito hei whakanui i a Aotearoa me te Kapu o te Ao. E rua wiki ia e tuhi ana i te waiata nei, ka whakaaro ake ia me hoatu ki ngā ākonga o te kura Katorika o Hato Pāora ki Ngāruawāhia. It's about time I, I, I turned, turned around and gave something back. He matatau ia ki ēnei mahi, ko ia tētahi o ngā kaiwaiata o te rōpū Māori Volcanics. Inanahi i whakaingoatia ia ki ngā whiringa whāiti mō te kaiwaiata Māori tino autaia o te motu. It's so good watching the little kids, you know, you got to say they're only, some of them are only five or six years old. Singing the waiata. Engari, hei tāna, nōna kē te maringa nui. Does that make you feel quite good? Actually, it makes me feel better than good. New Zealand, you're the one, number one. Ko wai ka mōhio, hei ngā marama kei mua i te aroaro, he waiata pea tēnei ka rāngona ki ngā hau e whā o te motu. Under the sun, hee! Heta Gardiner, Te Karere.